Канаш районӗнчи Вырӑскас Пикших шкулне тӗпрен ҫӗнетеҫҫӗ. Юсав пынӑ вӑхӑтра ачасем юнашар ялти шкула ҫӳреҫҫӗ. Халӗ объектра мӗн тӑваҫ тата пӗлӳ ҫурчӗ хӑҫан уҫӑлӗ, Диана Иванова пӗлет. 1978 ҫулта хута янӑ учреждение 50% юхӑннӑ тесе йышӑннӑ. Шкула ҫӗнетме федераци программипе килӗшӳллӗн 107 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Строительсем ӗҫе ҫӗртме уйӑхӗнче пикеннӗ. Шыв, электричество, канализаци тытӑмӗсене йӑлтах улӑштарнӑ, пластик чӳречесем лартнӑ. Халӗ ҫӗнӗ тӑрӑ витме хатӗрленеҫҫӗ тата ҫурта тул енчен ӑшӑ тытмалла тумалла. Ун хыҫҫӑн шалти ӗҫсене пуҫӑнаҫҫӗ. Объектра куллен виҫӗ-тӑватӑ бригада тӑрӑшать. Юсав пынӑ вӑхӑтра ачасем Уҫырма ялӗнчи шкулта вӗренеҫҫӗ. Районти администраци пуҫлӑхӗсем тӑрӑшнипеле пире тӳрех виҫӗ автобус уйӑрса пачӗҫ. Вӗрентӳ процесӗ пирӗн питӗ лайӑх пырать. Уҫырма шкулӗнче пире питӗ хӑтлӑ пӳлӗмсем уйӑрса пачӗҫ. Каялла та ачасене ҫавӑн пекех пӗтӗмех йӗркеллӗ илсе килетпӗр. Татьяна Васильевна хӑй те ҫак шкулта пӗлӳ илнӗ. Халӗ ӗнтӗ кунта 36-мӗш ҫул ачасене технологипе ӳнер искусствине вӗрентет. Ҫӗнелнӗ пӗлӳ ҫуртӗнче тата пысӑкрах кӑмӑлпа ӗҫлес килет, тет вӑл. Педагогсем те, вӗренекенсем те савӑнӑҫлӑ саманта чӑтӑмсӑр кӗтеҫҫӗ. Хамӑр шкула эпир кӗҫех питӗ ӗненетпӗр ӗнтӗ. Хитре, хӑтлӑ шкула килетпӗр. Ҫавӑнпа ман кабинетта тата хитре, илемлӗрех пулать пуль тесе питӗ шанатӑп, уншӑн питӗ савӑнатпӑр эпир. Ачасене те пирӗн ҫӗнӗ шкул питӗ килӗшет тесе шутлатпӑр. Малтанхи ҫуртран кӑшкарӗ кӑна юлать тесен те тӗрӗс. Ытти пӗтӗмпе ҫӗнӗрен. Проект тӑрӑх юсава ҫитес ҫул пуш уйӑхӗ тӗлне вӗҫлемелле. Рабочисем графикрен маларах пыраҫҫӗ. Ҫавӑнпа подрядчик пур ӗҫе кӑҫалах туса пӗтерес тӗллевлӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Диана Иванова, Виктор Степанов.